So, hues du scho mol geknäipt? Nee, natierlech net. D'Susi, d'Anna an d'Leni hu probéiert, ob een eis Proffe kann austricksen oder ob si awer all Knäipziedel fannen. Stell dech vir. Ech sinn Noah Wagner aus der Deuxième C. Ech sinn de Vito vun der Deuxième A. Ech sinn d'Nora, ech sinn aus der Première A. An ech plangen haut ze spicken. Moien, ech sinn d'Leni an ech spicken haut net. Also ech spicken net, well ech fannen dat onfair fir déi aner Leit déi wierklech geléiert hunn. Well ech vill ze vill Angscht hunn do virdrunner. Ech kann dat guer net. Ech zidderen dann an da ginn ech rout an dann, nee, kann ech absolut net. Dat war ironesch. Neen, ech spicken ëmmer. Am Cactus sinn nach Plazen. Moien, ech sinn d'Anouk vun der Première E. Ech hat eventuell iwwerluet mer d'Äntwerten a mäin Tattoo ze schreiwen, vue datt schwaarz op schwaarz jo relativ passt. An ech mengen net, datt d'Proffe lo Tendenz hunn de Leit op d'Äerm ze kucken, zumools an hir Tattooen. Ech mengen mir hunn hei eppes. Et ass lusch. Also, jo mir kucken. Mir kucken, voilà. Also fir mech ass do eng gewësse Symbolik. Si ass zwar gutt virgetäuscht, mee ech fannen dat doten ass ass mer extrem lusch. Ech mengen dat do richt no Ratatouille. Se richt wéi eng. Jo, deet mer leed, dass mer dem Jong seng Aubergine hunn elo missen zerschneiden, mee et gëtt eng gutt Tomatenzooss hanneno. Allerdings musse mer hei schonn direkt minus 5 Pour fraude. War zwar grouss d'Aubergine, ech giff minus 6 maan. Ok, ech maachen ech maachen minus 15 pour fraude botanique. Mir maachen dann Ratatouille, dat geet dann d'nächst Kéier an de Conseil. Ah, duerch de Pullover, jo, jo, jo. Jo, mee d'Konsequenze vun der Impfung kommen do schonn eraus, mir gesi se. Wëlls de déi gär mam Cutter erausschneiden oder soll ech se einfach ofzéien? Nee, komm, mir huelen de Cutter. Jo, 't ass souwisou, 't ass souwisou kee schéine Pullover hei. Sou. Maach se hei dran, maach se hei dran, se ass bestëmmt gëfteg. Mengs de? Da waart, da man ech séier, ok? Ja, ganz séier. Prett? Ja. Gesäis de, si bäisst, si bäisst. Am Ufank war ech relativ nervös, awer ech hat och nach zousätzlech lo zu menger eigentlecher Spickweis hat ech och nach d'Blieder op de Buedem geluet vu mengem Mathéscours an ech hat och nach eng Plooschter um Aarm peche fir et bëssi ze verstoppen an dat huet awer relativ gutt geklappt. An jo, schlussendlech huet kee mer op den Aarm gekuckt, dat heescht ech gouf net erwëscht. Wat heescht du Rex? Wéi plangs du ze spicken? Éischtens mol, ech maachen e Spick ënnert menger Plooschter. Dann hunn ech en Nueschnappech wou ech dra Saache schreiwen. An ech pechen Biller duerch de ganze Klassesall. Mär hunn nach aner Moyenen fir Plooschteren ze entlarven. Voilà. Dat heescht genau op der Héicht vum drëtten A setze mer déi do un. An mir zéien se esou, oh, dat ass net gaang, da maache mer et esou. An effektiv keen Knäipziedel. Mir entschëllegen eis an maachen en dann erëm, maachen en erëm drop. Dat mécht näischt. Sarah, sto mol op, ech hunn e Verdacht. Wéi plangs du ze spicken? Ech wäert Ziedelen ënnert mengem Schung pechen a probéieren onopfälleg drop ze kucken. Hief mol eng Kéier deng deng Boxebeen an d'Luucht, dass ech deng Been gesinn an dass ech ënnert de Schung ka kucken. Ah! Do hu mer et! Dat ass den Adidas Logo. Dat ass den Adidas Logo, mat Scotch festgemaach ënnert dem Schung. Am Ufank war ech zimlech confident, mee leider gouf ech duerno vun der Madame Willems erwëscht. Mee déi eng Kéier wou ech mam Sarah d'Prüfung gewiesselt hunn, goufe mer net erwëscht. Ech gouf einfach beschëllegt, ech hätt gespickt, wat guer net wouer ass. Also wann ech géif, dat war mega targeted. Ech krut einfach eng hallef Aubergine gouf opgeschnidden a mat Neellack gouf da minus 30 drop geschriwwen an dann krut ech e Stempel drop op meng Prüfung an ech misst dono nach weider schreiwen. Ech krut einfach Punkten ofgezunn obwuel ech net gespickt hunn. Fannt ech net richteg. D'Saach ass e bëssen aus dem Rudder gelaf. Zum Beispill e puer Bänke viru mär gouf och e Kürbis opgeschnidden an jo, seng Prüfung gouf och vum Proff an de Kürbis gestach. Also wat do elo lass war. Wees ech net, mee dat war op jidde Fall witzeg fir mech, jo. Dir kënnt och nach do. Pardon, fir wat steet eigentlech d'Abbreviatioun WAP? Ech hunn dat net verstanen. Dann hues de net geléiert. Dat kann ech der leider net soen. Dat stoung am Cours. Dann huet de Georges och net geléiert. Ganz sécher. Oh Kanner, där beweist alleguerten, dass der net gutt virbereet sidd. Nee, nee, et ass eng Prüfung. Mir schwätzen net während der Prüfung. WAP ass déi Reaktioun, déi s du hues, wann s de deng Nummer kriss. Wop, wop, wop. Gitt der elo of, wann ech glift. Voilà. Also, fänke mer un. Du kënns nächst gedrënn. Ech denke vill vun Äech wäerte mer dann d'nächst Joer hei erëmgesinn. Selbst kënne mir net halen. Dat heescht, ech mengen, den Abschaum gehéiert net heihinner. Gitt an den LHC. Vue datt elo d'Prüfung fäerdeg ass, wollte mir mat der Madame Willems a mam Här Lantz nach en Interview maachen. So mol Madame Willems, hutt Dir schonn enker gespickt? Oh, jiddereen dee mech kennt, dee weess, datt ech e ganz, ganz schlechte Ligener sinn. Dat heescht, mär gesäit een dat wahrscheinlech op 100 Meter géint de Wand of, wann ech wëll knäipen. Ech hunn zwar wuel d'Knäipziedele virbereet gehat, sou déi klassesch Ziedelcher, wou dann eppes drop geschriwwe war, mee dee Moment, wou dann d'Prüfung war, war ech nawell vill ze nervös, fir se erauszehuelen. An Dir, Monsieur? Ech hunn der geschriwwe fir anerer an heiansdo hu mer Saache probéiert, mee et war méi fir ze probéieren. Well ech ëmmer souwisou alles wosst, war dat éischter zum Spaass. Hutt Dir da schonn an enger Prüfung eng witzeg Erfarung gehat mat engem Schüler, dee geknäipt huet? Eng Kéier op menger éischter Sixième war et ongeféier 35 Grad dobaussen an eng jonk Damm suz do an engem schwéieren Island-Pullover an huet geschweesst an huet geschweesst an huet geschweesst an ass ëmmer méi méi bleech ginn am Gesiit, bis ech dohinner gaange sinn an du hunn ech him d'Äerm erop gemaach an do waren d'Äerm voll geschriwwen. Et war, et huet gelidden fir seng minus 30. Hutt Dir dann nach en Tipp fir Schüler, déi probéieren ze spécken? Jo, einfach net net ze vill opfälleg maachen, dat ass dat ass dat Klassescht. Oh, ech mengen, op laang Siicht ass d'Léiere wahrscheinlech nach ëmmer dat bescht, déi beschte Variant. Mee ech fannen awer och, wann een e wierklech gudde Knäipziedel gemaach huet an en net erwëscht ginn domadder, net erwëscht ginn ass domadder, dann huet een et och verdéngt. Dann ass en zu Recht geschriwwe ginn.